Hai Mising réngam, ngok Biswajit Taye YouTube channel sém kan appíng Mising réngam ngo kumríksudung. Odokké silo ngok logolo dung, ngoluk channel lok ané part lané. Bík amin okkon, okolokkon, bík gutei porisoy dém hil tatlapé. Kumríksudung Mising réngam appíngém. Ngok amin Purnima Taye émtak, Silapathar, Lakhipur, Dhemaji jila dokké ngo. Sé Biswajit Taye ké channel so ngo ané part dém latak. Ngo lékomílo ainé part dém sin ido, lékom aimané part dém sin ido. Appíng part dém mai ngo ikídubo, nolu appíngé kadupé. Lékomílo ngo aglíng sin sadak, lékom kapadak sin. Édém nolu kala kindungaipé, sé Biswajit Taye ké channel so. Édé bona bík porisoy dé. Noné Keso? Omé dok duroko lodém lodém mal gado. Silo nom ngo gatabro tangana. Ayo! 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 Ayo, kinama? Ayo! Ayo! Ayo, baideo malite. Ayo, kinama? Ayo! Ayo! Supak nolu tu video dém katoibo. Mamu bí film sodde kara karan part dém idang. Supak bím tani dém tatpolai. Bí ararop sémpé karadang né na filmot karadang né? Ngo agot do aipé angkuri dagai. Supak sé édílokké short video dém moduji odokké ngo karan part dém lalangkula. Nappa sé araropé karadung kuné pansudung. Botta bagom lumam lukin gumapé imin ngo idung. Réngam nolu katoibo, supak Opan Omé Mirem Yamang émnam serial lo bí édík karadakji. O bí ani bigel karada. O kako ekta film ko dungai ngolu agot do ika. Ani Yamang émnam ko. Odo bí yamang gai, émpil odo sin bí kapé karadaga. So ani bigel karadak, odo yamang bigel kapé karadagan ka ajak kalik pola. Ai, nappíng ager démé aglí salang mo bí ikanai. Nai jat ko tiyar dé pidang. No sékom na sula démpé aglí jirngol ager dém gerdang. Nya, nya, appíng agom ludak gom, jani nai la agom luyo. Édémpin agom tallí mango. Nomor émpé lupa nama. Oko ager ardém nama pol modang. Kai malang, otor bosin kapinnek laiji. Ngom darjanek lama mule aida. Supak réngam nolu katoibo puda, yamé bigela sin bí édík karadakji. Nokké hintu supak film so no supak karadung. Nokké hintu bastob so sin anik dupoda. Émyémílo no ani dok logon bastob so sin édémpé karadakye, na film ot édémpé karadak? Film do kararu dakbone. Oke bastob so sin ngo film dé méngalangkula mane. Loko loko karupan ani dé sin lupak líktakuna. Odok kako agé mésul dudak kare. Nyanyi mé film dokképam lutokuna ngo. Mane character dé abam dubon. Édémpé na idungkuna. Étí ranyakko lupam na sin odokké dé loko loko míl adakkuna. Adakku. Édémpé idakkuna ngo loko loko. Émyémílo nolu tu tattoibo, real life pé sin bí aipé karada émda. Oke, supak bí ukum arang porisoy ko tatpolang, no ukum sék sék dung? Ngo ukumala supak ngokké milbo dé dung, odokké ngokké anyi dé dung. Oke ngokké omang patjon ko, ao akkong ko. Omé kídí botta yangkang ao démpélang. Odokké ngom lutela ukumala supak atjon ko dung. Wow, jakorial porial abo na aru. Tani dém kara dé jakorial kan mada. अरे कहना क्या चाहते हो? Oke supak tatpolai, nom ukum arang support dang support man, nom milbot support dang support man. Édém ajak réngam lukan dega. Prothom pé mosa podo do ngo milbongé mélígí tagai. Émpigela odok pongkok da ako akon akon lula. Inong na édém kapé édémpé momodun. Édémpé film monna aidone émna lula lékoné bísin ngom lukangku. No édémpé momílai mai pamna. Odokké kebadin ko momapé dungkaku ngo. O kaku bígíng agídé mésugela appí kai sugekula, akon agém tatgekula. Bí lulat kangku ngom. Ma no modubo bun motobo. Modubong modubong ji modumílo moyarya duto. Émna lulangkula bígíng ngom support langkula supakpé ngom motílung. Monamé dekko ikabong supak ngo appíngé kadupé. Supak ngo kao ma lokké ba ajjiné ommo dokké bo ngo mobodak. Appíngé mobodak. Ngo milbo dé siné maje muje bí moté bodak. Supak bí support la supak ngo moyara dula du. Noluk koloying gíladung, akon koloying gíladung. Supak ngo aiyopé bíkkéng support la momol dungku. Oke, réngamé supak bulukké channel ektang khulitakku. Oke, channel dém kapkap khulipanam bigan, bulum sin ajjouko doyin tatpolai. Buluk channel dém kabilang, ngo description do link dém bibiyé. Sémmípé film sém motíl dunamé ngok milbong dé lukang. Appíng koloi modubo mílo nosin nok omédok amin nok vlog ko khulibitoka émna na bík lugalok. Omédok amin nok khulibitak Olu Momé Vlog émna. Édém appíngé kabilang, appíngé ayabilang. Kapé Biswajit Taye ké channel dém kabidakji édémípé nolu kabilang émna ngo kumpasu. Réngam akko loko dang ngolu bidung, description do link dém bibil letak, bulu sin ainé ainé video bonaidak. Nolu appíng gígel kabilang. Olu Momé Vlog émna search kom sin payé, odokké description box gapé míl bolo sin link dém payé, odok sin ganggel nolu kalai. Odokké supak tatpolai, buluk channel dém sék sék solaidang, director bé sék bidang, oke poisa édík padang, édík paman édém sin tallapé. Émmílo noluk channel dém supak director bé sék ibidang? Prothom ké moponam appí dém ngoluk magbo, Pranab Jyoti Tahu bí ngom ibodagai. Odok lédupé bísin imong kumang émnamé, odok léduké monam appí dém ngo agé mélen sugela mobodungku. Odokké, ngok mopí langku manam, mépí langku manam appí dém, ngoluk kakípé idak, kakí Gunabor Taye bí, édé appí dém bí modum sudakku, homoi do bí kadum sula ngom, appí dém modum morum sula dudakku. Émmílo réngam nolu tattoi bopoda, bíkkén channel ko dung, okko supak bím tatpolai. No supak lédu lamkupé sin sé film sém no moyara dupé émna médang né, video sidio moyara dupé émna médang né, nai lédupé mépé émna médang? Jodi ngo sala dumílo, lédupé gomsin ngo moyar tíl dupé émna médak, odokké sém ji modumílo ngo, aidopé motíla dutípé émna ngo asin sé médak. Oke, édé bona, réngama nolu ngoluk mamok porichoi dém tu kintoibo. Oke, ngok video sém last sok kabin nolu, nolu sin thank you. Odokké légon so nolu kapayé Lujar Sula Toma émnam Mising love story film ko. Édé video dém ngolu aipé lomna nolu aralo bomai kupé émna médung. Sé 2-3 din arang so video dém nolu kapayé kupé. Hey!